Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad nuɣal ladɣa ɣef la démission i d-iwekked uselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, iḍelli, mbeɛd kan imi tfuk temlilit gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, i texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, dakini deg unnar umenzu n novembre. Tfuk kan temlilit akini, d ttṣawer i d-yeffɣen timezwura, d awal i d-yewwi Mass Yazid Yarican, le président du conseil d'administration n la JSK, neɣ aselway n la JSK, anda i d-yenna netta ad yettixer deg wemkan-is. Yefka-d akkit ssebbat, ad nuɣal ɣur-sent mbeɛd imi ara s-id-nsel d acu i d-yenna Mass Yazid Yarican. Ma tebɣam ad as-id-teslem ula d kunwi, qqimet-d akka yid-neɣ, ad s-nsel d acu i d-yenna Mass Yazid Yarican. الجزائر، الفريق هذا اللي كانت شبيبة القبائل عقدة تاعو، كيفاش شفت المباراة؟ شفت المباراة على كل حال، باش تلعب في بطولة كيما هذه وتحكي بين arbitrage pareil، شغل ما تقدرش تلعب كاع في هاد les circonstances هذوما. شاهدنا والجمهور الرياضي normalement راهو هاد المقابلة كانت متلفزة. نظن بالك أنا راني غلط، mais شغل عاود شفت، il y avait deux pénaltys, il y avait une main اللي ما سيفلاهاش، و il y avait une faute sur بن سايح، un penalty شغل flagrant اللي ما مدهاش. وشاهدنا الأسبوع الماضي بكل احترام على كل حال لقاء مولودية وهران ومولودية الجزائر، وين كانت ضربة جزاء خيالية من حال مولودية وهران على حساب مولودية الجزائر. واليوم كان بالك خلفها لهم اليوم. Donc هذه نظن باللي هذه حقرة. شاهدنا الأسبوع الماضي ثاني في بولوغين un penalty inimaginable. Donc على حساب شبيبة القبائل يجي حاكم كيما هذا، شغل اللي يخسرك مجهود تاع أسبوع، واللاعبين كانوا محفزين باش يفوزوا بالمقابلة. بصح مع un arbitrage pareil نظن باللي الاخر. دوك ولا راهم يحوسوا على راسي انا. انا الان نقول لكم باللي شبيبة القبائل نحبها، بصح انا مستقيل بصفة رسمية من شبيبة القبائل. وكي نهضر انا مستقيل، مانيش راح نهضر كيما الرؤساء اللي فاتوا، مستقيل ونعاود نولي. انا من تاريخ اليوم الله غالب، الله غالب، حب الفريق هدايا اللي سعيت وحبيت نخدم، بصح ما تقدرش تخدم dans des circonstances هكذايا. Donc نعاود نولي لكم شوية للماضي. نهار فريق شبيبة القبائل عاد من كاس افريقيا، ودخلنا en confinement pendant 10 jours، دخلنا en confinement pendant 10 jours، وين سعيت ورحت لوزارة الشباب والرياضة، ورحت الرئيس الكونفدراليه الجزائرية لكرة القدم، وطلبت باللي هذا فريق لكرة القدم ما يمكنلوش يروح يريح 4 ايام sans entraînement. اعطيو لنا سيدي موسى نونطرينيو فيه، معليش un confinement اعطيو لنا. لا الوزير، لا le président de la fédération سعى للطلب تاعنا. والان نشوفوا فرق من البطولة الجزائرية راهم في سيدي موسى، نظن راهم يحضروا لكاس العالم هما. حنا كنا نحضروا لكاس افريقيا، هما شغل هذا حقره، حقره directe. Un club اللي تمدلو 45 مليار، un club اللي تمدلو 120 مليار، وشبيبة القبائل سنتيم ما دخلش، لا من عند البلدية، لا من عند الولاية، لا من عند الوزارة. Donc هادو حبوا يحطموا هذا الفريق، وانا ما نروحش في تحطيم الفريق هذايا. انا كنت مناصر وربي شاهد عليا، وجيت سعيت باش شغل باش نسقم الفريق هذايا، بصح ضغوطات كبيرة كبيرة كبيرة. باش Vous confirmez donc votre démission ? Donc je confirme ma décision du conseil d'administration. Je ne suis plus le président de la JSK et merci beaucoup. Voilà, teslam a sidi Mass Yazid Yarican, yewwi-d ɣef kullec, yewwi-d ɣef temlilit i d-yellan gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, anda l'arbitre amfarag Ɛwina. Donc, ɛla ḥsab-is, mebla ma yudder-d isem-is, yenna-d belli yessexṣar la JSK, imi s-yekkes sin les penalties, yudder-iten-id, yefka-d avec détail, u nwala-ten, effectivement, il y a matière pour penalty. Yesmekta-d yeɛni belli i temlilit i d-yellan gar Lmuludya n Wehran akked Lmuludya n Lezzayer, yefka un penalty ur ilaqen ara i Lmuludya n Wehran, ɣef leḥsab n Lmuludya n Lezzayer, yenna-d am wakken-nni yebɣa ad t-id-yeɣrem di la JSK, yenna-d takini d lḥegra. D lḥegra, ça veut dire c'est injuste. Yewwi-d diɣenni ɣef penalty i d-yellan di Buluɣin, gar la JSK akked l'USMA, bien sûr, anda i d-yenna diɣenni ayakini d lbaṭel. Umbeɛd yenna-d ma yefhem-itt sakini, am wakken bɣan aqerruy-is, yenna-ak, donc, nekkini ad ṭṭixreɣ, u nekkini ma ṭṭaxreɣ, ur d-ttuɣaleɣ ara ar uqerruy n la JSK, akken i iwala wiyiḍ, imahat yesmeɛn-d ɛla kulli ḥal ɣer uselway iɛeddan, imahat d winna d asemɛen i d-isemɛen ɣur-s. Yewwi-d diɣenni, yenna-d amek i tettwaḥqer la JSK, yewwi-d tamezwarut asmi d-uɣal di temlilit-ines nettat akked Royal Léopard, gren-tt confinement 10 yam, yenna-as rziɣ ad ẓreɣ, amek i s-qqaren, le ministre de la Jeunesse et des Sports, donc yeẓra-t-id, yeẓra-d diɣenni win aselway la FAF, yenna-d netta la confédération, yezleg-as wawal, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, yeṭleb bac akkenni ad semḥen i la JSK, ad tkonfini, en même temps ad turar, ad tettheggi di Sidi Musa. I le centre-nni n la FAF n Sidi Musa, yenna-k ugin, ugin, lweqt ideg tura, anda tirebbuyaɛ nniḍen keččment ar le centre akkenni, centre-nni n tinna, normal. Yenna-d yiwet ar tewwura, aṭas tewwura, donc ulac d acu i d-yellan. Yenna-d tis snat, ar tura ulac wi d-iɛawnen la JSK, d lḥugra tameqqrant, anda tirebbuyaɛ ad ttawint d imelyaren, ttqabalent leqdic-nsent, nekkni ur ɣ-id-iṣaḥ wala, la d lwilaya, la d la commune, la d anda nniḍen. Donc, voilà d acu i d-yewwi Mass Yazid Yarican. Donc, tura yedémissionné, yenna-ak nekkini démissionné, bien sûr, ça reste tura ad tt-formaliser, la démission akkenni mačči ar le public, ad tt-formaliser, ad tt-formaliser zdat le conseil d'administration tamezwarut, ad yennejmaɛ le conseil d'administration. Est-ce que ad yettixar ɣef uqerruy le conseil d'administration, meɛna ad yeqqim toujours membre i le conseil d'administration, neɣ ad yettixar complètement di le conseil d'administration? Donc, c'est deux hypothèses. Tamezwarut, ma yettaxar ɣef uqerruy conseil d'administration, lmeɛna-s ad yeǧǧ tawwurt i wayeḍ ad yeṭṭef le conseil d'administration. Donc, ad yali uselway di xemsa-nni les membres du conseil d'administration, akken teẓram. Ma yella yettaxar di le conseil d'administration, ad yettixar mačči ɣef uqerruy-is kan, ad yettixar deg-s, lmeɛna-s ilaq ad t-id-remplacin les actionnaires ara yennejmaɛen bac ad d-xeyyren abɛaḍ nniḍen bac ad d-yili di le conseil d'administration, neɣ ma ulac ad yeqqim le conseil s rebɛa les membres kan. Donc, voilà. Tikini i d les hypothèses, est-ce que diɣenni tella une hypothèse, balak ad d-yuɣal deg wawal-is, anda acḥal d abrid teḍra-yas-id i Ḥennaci akkagi, ad t-irḥem Rebbi, ad ibɣu ad ittixar, dayen iḍaq fell-as lḥala, yir lḥala, meɛna umbeɛd ad as-ini xaṭi, ilaq ad teqqimeḍ, aql-aɣ yid-k, ad bdun, ad d-tuɣal lemɛawna ɣer terbaɛt n la JSK. Donc, Voilà, c'est l'hypothèse, diɣen ad d-yuɣal ad yeqqim, tura ɛla kulli ḥal, balak lexsarat-nni, rnu leḥzen i d-yeɣlin i twacult-is, tewweḍ leɛfu Rebbi, setti-s ad tt-yerḥem Rebbi, wa t-nɛezzi, ad as-id-yefk Rebbi ṣṣber, balak tikini akkit diɣen, uqment fell-as, d ayifi, d'ailleurs ihedder-d ɣef les pressions, qwant les pressions f uqerruy-is, diɣenni akken teẓram llan iɣeblan userreḥ deg yimyuraren, la JSK tesɛa une pléthore d'effectifs, obligé ad tserreḥ i yimyuraren, anwa mi ara tserreḥ, anwa ara teǧǧ, anwa mi ara tserreḥ, deg ttilint les pressions diɣenni, bac, imahat, yebɣa ad d-yini les pressions, yenna-d énorme, meqqrit f uqerruy-is, donc, voilà. Les sponsors, les sponsors, ulac les sponsors, acuɣef ur d-uqilen ara les sponsors? Est-ce que les sponsors akini ttɛawanen la JSK neɣ ttɛawanen les directions n la JSK? Axaṭer ma ttɛawanen les directions n la JSK, ça veut dire les sponsors xeddmen s wudmawen, mačči d la JSK i ttɛawanen. Normalement, ilaq ad d-beggnen iman-nsen, ma yella ttɛawanen la JSK, ilaq ad ɛiwnen la JSK. C'est le moment, tuḥwaǧ idrimen la JSK bac ad telḥu s les sponsors i leḥḥunt akk i trebbuyaɛ nniḍen. Lketra, akka menɣir tid yesɛan les sociétés nationales, leḥḥunt s les sponsors. Tiyiḍ nettwali di Magra, nwala-tt abrid iɛeddan, tlata les sponsors i s-id-ikecmen 5-5, akken qqaren. Nwala tiyiḍ diɣenni kecmen-d u ɛawnen tarbaɛt akini, donc, voilà, les sponsors ilaq ad ḥerken, ma ad ɛawnen tarbaɛt akini, c'est le moment, mula c'est une grave crise, c'est une grave crise, anda la JSK tezmer ad tekcem deg uɣeblan. Tettwalim d acu i d-iḍran di Relizane, ur xellṣen ara l'hôtel 89 imelyan kan, deg yiwen l'hôtel dihna di Relizane, iba bab usensi-nni yessufeɣ-d imyuraren, yenna-yas: "Ruḥet ad truḥem, ilaq ad yi-d-txellṣem", et cetera. Ma ulac idrimen, bien sûr, wara iqablen, wara iqablen akkit tikini. Donc, acḥal d abrid, ɛla kulli ḥal, i d-yeɣra, i d-yewwi awal ɣef wayakini Mass Yazid Yarican, ar ass-akini ur d-yelli ara une réaction salutaire. Tura, bien sûr, lehdur, les hypothèses d acu ara d-yilin, est-ce que ad yennejmaɛ le conseil d'administration ad ixeyyer yiwen? Est-ce que d le conseil des actionnaires neɣ l'assemblée générale des actionnaires, nutni ara yennejmaɛen, ya ad beddlen le conseil d'administration, ya ad uqmen, ad beddlen le conseil d'administration, neɣ ad beddlen kan un membre. Donc, les hypothèses qwant, mais c'est flou. C'est flou, ma tkemmel akka. D acu kan, yezmer lḥal, bien sûr, ad d-yuɣal deg wawal-is Mass Yazid Yarican, akken-nni, akken d-iḍerru i Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-irḥem Rebbi, ad bedden ar tama-s akkit wid iḥemmlen la JSK, ad yeqqim bac akken ur tḍerru ara une grave crise di la JSK, akkagi. Xas yeɛni tura yekkes uɣbel-nni n la CAF, tura attan au milieu du tableau, donc c'est l'occasion ad réagir. Imyuraren iḍelli nwala-ten ur uraren ara mliḥ, uraren kan di ddqayeq tineggura, di ddqayeq tineggura, 10 ddqayeq tineggura kan i d-seknen cwiya, uraren s lḥamas bac ad d-égalisin, c'est tout, mačči bac ad rebḥen, bac ad d-égalisin. Nenna-d belli ur sɛan ara zzher, axaṭer yewweḍ ubalun acḥal d abrid, ddabex iruḥ ad yekcem, yeqqel-d ar berra. Nenna-t-id de façon innocente, bien sûr. Abalun, ilaq ad tissineḍ ad turareḍ bac ad d-tawiḍ iswiyen. C'est normal, une bonne tactique, et cetera. Nwala diɣenni, c'est pas normal, ar tura mazal usleɣmay ur d-yessul ara tarbaɛt, une équipe type. une équipe type, c'est pas normal. Amek nezla akked Ben Sayeḥ, kecmen-d sur le banc de touche, c'est pas normal, c'est le meilleur joueur de la JSK, d nutni ad d-ikecmen. Nekni di lɛahd-nneɣ necfa-yas-id, la JSK mi ara d-kecmen, deg umezwar ar uneggaru, neẓra anwa ara d-ikecmen. Ad ibdu yesserbaḥ, rnu-yas ar winnat, ruḥ akkenni Ḥanaci, Ɛibud, Ɛennan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ruḥ-d akkenni ɣer Dali Racid d wayeḍ, nessen-iten, d nutni, daymen d nutni. Ḥaca ma yeblisi yiwen neɣ iɣab yeṭṭef-it ccɣel, ur yettili ara. Tura, beddel-as lpost da, err-as lpost ar da, ɛiwed-as akka, waki sekcem-it-id akka, in-as en retrait, waki aṭay. Rwin sakini, nekni ur nefhem ara les tactiques-akini i d-innulfan, mais normalement, il faut une stabilité dans l'équipe type, il faut une stabilité diɣenni deg wurar, amek ara tturaren, ilaq ad stabilisen les joueurs, ad myussanen mliḥ gar-asen, u ad qedcen. Llan des joueurs i d-recrutin, ama tanemhalt iɛeddan, ama d sakini, ur sɛin ara, ur d-beggnen ara lleɛb-nsen neɣ d ayen i ssnen, diɣenni widak-nni d aɣbel amek ara tefru. Donc, tura, d acu ara d-nini? Qu'est-ce qui va se passer? Qu'est-ce qui va se passer? Tura ma yeqqil ara deg wawal-is Mass Yazid Yarican, bien sûr, la JSK tekcem dans une crise, wara iqablen tilufa. Heureusement kan, yella le match akini i d-iteddun gar la JSK akked le Paradou. Donc, ass n 14 akini, d akini, di Tizi Wezzu ara turaren. Le match i d-iteddun diɣenni d Lemdeyya ara d-yerzun ar dakini, ass n 22 waqila, neɣ ass n 20, neɣ 22, ur nutiɣ ara mliḥ la date-nni iḍelli i d-teffeɣ. Donc, tesɛa une petite, yella akka cwiya lweqt bac ad d-yennulfu kra. Tura, bien sûr, le conseil d'administration iban aniwi, les actionnaires diɣenni, akken teẓram, l'actionnaire majoritaire, c'est le CSA. C'est le CSA, donc, d netta qui va peser anwa ara d-iruḥen. Tura, lehdur, yeqwa lehdur, diɣenni, imahat ad truḥ une société nationale, la JSK est en crise, balak c'est une société nationale kan ara tt-iselken, xaṭer ad d-iruḥ wayeḍ diɣenni, ad ak-yini ad d-awiɣ idrimen, tak ur d-yettawi ara, akka i d-teḍra, akka ara d-teḍru, mazal ad d-teḍru, xaṭer pour le moment, imi ara twaliḍ tarbaɛt tesɛa une dette 155 melyar, u mazal l'audit diɣenni, d acu ara d-yini, d acu ara d-yini, imahat l'audit akini, c'est une pression supplémentaire ɣef Yazid Yarican, imahat iwala l'audit-nni, yesxelɛi-t, ur neẓra ara, ɛla kulli ḥal, ad d-ibin ar zdat akkit leḥwayeǧ akini. Donc, d acu ara d-nini, tura bdan tteffɣen-d wawalen, neɣ des appels, tiɣri, nwala yiwet tiɣri ṣṣbeḥ akini i les joueurs, les anciens joueurs, la JSK, bac ad ḥerken, bac ad d-qerrben ar terbaɛt-nsen, xaṭer mulac ad tegrireb. Bien sûr, wid iferḥen i temsalt akkit d widak-nni yettqejjimen di la JSK, nutni nwan ttqejjimen deg imḍebbren, dɣa d la JSK ara ssiwḍen ad tt-kulin s les faux problèmes, s les fausses informations, widak-nni sɛan une grande responsabilité. Neḍmeɛ, bien sûr, ad d-uɣalen akkit, kul yiwen ad iseyyi, ad iɛiwen la JSK akken yezmer, nekkni ad nseyyi ad tt-nɛiwen akken nezmer, nekkni akka, nekk personnellement, ma nezmer ad nɛiwen kra la JSK, bien sûr, ad tt-nɛiwen, déjà avec une information objective, une information qui est claire, i d-yessefhamen timsal amek ilaq ad d-ilint, nekkni ad nɛiwen, jamais ad newwet bac ad nesseɣḍel tarbaɛt la JSK, neɣ ad nefreḥ ma yella texṣer akken kra d ay ccɣel-nsen, zeɛma, ha-t-an, xeẓrut tura d acu, xeẓrut, ferḥen s lexṣara n gma-tsen, c'est malheureux. Llan kra, c'est encore, c'est de l'extrémisme extrême, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, skecmen, ssawḍen racisme, ssawḍen ɣer lkeṛh gar nat widak-nni diɣenni, ad ten-id-yehdu Rebbi, ad d-uɣalen ɣer ubrid. Voilà. Ini-as i bnadem am lsas yettasmen si gma-s, rbeḥ tura deffir-i. Voilà, rbeḥ tura deffir-i. Et voilà, tura teḍra une crise, akkagi, c'est une crise, nekkni nettmenni-tt ad tili kan akka passagère, c'est un coup de gueule, akken qqaren akkenni s trumit, n Yazid Yarican, yewwa wul-is, yenna-d d acu ara d-yini. Tura, kul tama ad tḥerrek, ncallah, di lfayda n la JSK, di lfayda le football national, u les supporters diɣenni, ilaq ula d nutni ad xedmen lwaǧeb-nsen ɣer la JSK. Ma yella-d tewwurt n lemɛawna ad ɛiwnen, ilaq ad ɛiwnen. D acu kan, d tanemhalt n la JSK, d nettat ara d-yefken ttawilat ilaqen bac ad ruḥen yimdanen ad ɛiwnen. D nettat ara d-yinin, ad d-tger tiɣri, ama d idrimen, ama d ayen nniḍen, kul yiwen ad iruḥ ad iɛiwen tarbaɛt akini bac ad tsellek iman-is di yir lḥala i tezmer ad tekcem, xas yeɛni lexsara n match gar la JSK d Lmuludya n Lezzayer, c'est pas la fin du monde. Texṣer contre Royal Leopard, texṣer, terbeḥ sin yiswiyen ar yiwen, d acu téléminé, texṣer contre Lmuludya n Lezzayer, ilindi terbeḥ-d dihina, la JSK terbeḥ-d dihina. Kul yiwen s nnuba-s, terbeḥ-d CRB, aseggas-agi terbeḥ-d deg unnar n CRB. Est-ce que CRB tegrareb? Ur tegrareb ara, mazal-itt tbedd. Donc, voilà, il faut relativiser, il faut calmer les esprits. Ilaq akk wid iḥemmlen la JSK, ilaq ad qerrben ɣer terbaɛt-nsen, ad rassurin Yazid Yarican, ma yebɣa ad yeqqim, mulac ad ssalin aselway nniḍen, u ad bedden wiyiḍ, ad bedden yimdanen ɣur-sen, les sponsors, les sponsors, nekk t-id-iniɣ, ad t-id-ɛiwdeɣ. Ma yella s wudmawen i txeddmem, ur d-tuɣalet ara la JSK. Ruḥet, c'est pas la peine akk ad tɛiwdem ad d-tedrem la JSK. Ula d la JSK, ilaq nettat ad ten-temmarki les sponsors ixeddmen s wudmawen. Ma tettɛawanem la JSK, ilaq ad tesɛiwnem, ur tettxezzirem ara tanemhalt. Ɛiwen la JSK. Umbeɛd ḥaseb ɣef yidrimen-ik ma tɛawneḍ akkagi en tant que sponsor, de toute façon, ad tawiḍ la publicité nécessaire, et cetera. Tini d l'essentiel-inek. Mais ayen yeɛnan tanemhalt, tin iɛeddan, tagi neɣ tin ara d-yasen, ilaq akken tɛawneḍ timezwura, ad tɛiwneḍ tineggura, akked tid ara d-iteddun. Donc, ur xeddmut, ma yehda-ken Rebbi, ur xeddmut ara s wudmawen. Diri. Tura ma yella tesɛam iɛekkiren neɣ kac ḥaǧa, yezmer lḥal, diɣen takini, c'est une hypothèse, anda llan des sponsors, ula d nutni, ils reçoivent des pressions. Ah oui, ça peut exister, takini, bien sûr, surtout wid yellan di la région-nneɣ, yezmer lḥal ad kukrun, ad aggaden, c'est normal. Donc, les sponsors, ilaq ad uqmen, ad bedden ɣer terbaɛt n la JSK akken zemren, ɛla kulli ḥal, mais l'essentiel ur xeddmen ara kan s wudmawen. Tis snat, imahat l'hypothèse i d-itteddun tura, c'est une société nationale, parce que ala la société nationale ara iqablen azal n 155 melyar n ṭṭlaba. Eh oui, wara ten-iqablen. Tura ma yella txedmeḍ l'augmentation du capital, d lɛali, xdem l'augmentation du capital, mais d acu? Widak-nni d idrimen i d-wwin les actionnaires, fkan-ten-id ɣer la JSK, ṣerfen-ten ɣef la JSK. Mais ulac idrimen, il y a pas d'argent frais, c'est des dettes. Donc ulac, donc ad ten-terreḍ, c'est des actions, xlaṣ. Hada ma kan. Mais l'ouverture du capital, Donc, tella l'augmentation du capital. L'augmentation du capital, i bɣiɣ ad d-iniɣ akkagi, l'augmentation du capital, ça concerne idrimen i d-wwin les actionnaires, ṣerrfen-ten f la JSK. Widak-nni, ma txedmeḍ-as l'augmentation du capital, ad uɣalen kan, c'est des actions, mais idrimen ur d-keččmen ara la JSK. Dayen ttwaṣerrfen. Ma yella l'ouverture du capital, c'est de l'argent frais, ad d-ruḥen berra n la JSK, berra n la SSPA, berra les actionnaires. Widak-nni ad kecmen, ma kecmen-d aṭas en fonction n wayen tqelleb la JSK, soit ad tremboursi les actionnaires i d-yewwin idrimen-nsen, neɣ ula d idrimen-nni, la dette, les actionnaires-nni, ad ten-terr c'est des actions. Donc, ad ten-taɣ la SSPA, ad ten-tremboursi d'une autre manière. Plus, ad d-ggrin yidrimen, l'argent frais ara d-awin d'autres actionnaires. Voilà amek i tteddunt temsal, d acu kan la procédure ad tḍul. Lweqt ideg tuḥwaǧ la JSK idrimen, ɛla ḥsab ayen d-iqqar Mass Yazid Yarican, ulac lemɛawna, ulac idrimen. Donc, ilaq ad iqabel tilufa, la CRL tuḥwaǧ 60 milyar pour qualifier des joueurs, ma ur ten-txellṣeḍ ara 60 milyar-nni, amek? Ur tezmireḍ ara ad tqualifier les joueurs i d-recruter, stenyan yid-sen les contrats, amek ara qablen? Donc, c'est, ḥaca une société nationale, ala, ma d-iniɣ ḥaca, nekkni neqqar ḥaca neɣ ala, ala une société nationale izemren ad qablen iɣeblan am nekkini. Donc, imahat, c'est la solution. Au moins pour un temps, umbeɛd ar zdat, ma bɣan les actionnaires nniḍen, une société nationale tezmer ad d-tekcem avec un taux, ad s-nini, ad d-tekcem avec 50% du capital, neɣ ur neẓri ara, tezmer ad tqabel timsal akini urgentes n la JSK, en attendant des solutions définitives. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ akkagi di ṣṣbeḥit akini. Ad nuɣal balak srid sya ar tameddit, ad nuɣalet, wa ad d-nawit ɣef wayen yeɛnan akk la JSK, ad nwali ar wanda tewweḍ temsalt-agi n Yazid Yarican akked la démission-ines sya ar tameddit, imahat ad d-ibin kra. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.